Kamanyakanite Mwanyagetinge Elteje Council ni gobono litukuria leo yangi litukuria muhuri gochia sabara ikurwa soro ngoro gusi aho babuliti gukoreta chimbuli sano neyemo sensemeria mangabu nenchire mu yokonyara go sonsora nawe gukogayana ogotaigwana kwabere gokone kiwasoro ngoro gusi bunenchire mu yokonyara koleta omurembe barayibonsi bachigetu gati yabo omumwemerepe county ya Kisii omo governor we county ya Kisii omo bungo South Mogrango Silvanus Sor nabo ikono mo senator we county ya Kisii aho bachigetu bayire chimbuli kiroyo moisano neyemo ni batekera ni chimbuli echo ekoliere ngiri tukolio mwali maga yoko yugwaika kyomutinyi homo baleta chimbuli ondete yokerana na ondeta yonyara koleta chimbuli echegento kyaberege ko hikeligwa nabono nige kombigia teberenge yigo osenge ngirigo chikogania mbuli echina inde asebono bate batige nkoro ire libagali yaye orobochirwo asenchira yoboime ime yamanga County ya Nyamira twatererere gatogia bagusini ebieni lakini para mpeko bwa tuatagete kumera bagamba twakwanete nga bara amache asarekire yegetumera neto kwane twatorobie twabate kamwansoka eyo netureti abagaka bakoro wana George Nyakundi kurwase kyombekeri kya Mwanyagetinge Elteje Council abo baumera nairi konyara gosangaso bwamona baraikurwa gusi abo bachige tukoreta chimbuli sana na mokira oyomo Eliebune nchereyemo yogo sonsora na kugayana asokoleto kuiguana ime iyagusi. Igo tuacha kugayana intutweka intuase intwe kuna mugusi asa mangana atuchandre gusi na asokoleta omorembo ito iga gusi yeito. Abaminto gukwana bare gukwanira bare declaration twarwa iga manga. Abanyarabo ni gukogani kwabo gotakolekana. Maega yabara ya bonsi gotekera na sensemeyo gose koleta chimbuli ekyo. Igobono toko saba abantu bamito. Nabali mwate betigwe. Onye muri na matako igwa. Ditukulia lero ga igase manga twa kwanira manganaya. Oche store inu morarete sorori yinu. Intutu abasororete pokasinya bono ni morarete sorori. asiri tukulia lero na intwe una abagaka ba Mwanyagetinge Elteje Council tuomerenere gaiga itukulia lero twaragote banga kiria twaganyete ngecheti ande tokiganyete bona korengana netureti abagaka kurwenseme yubo igoni gobate abuna ogosanga na ukugokora leto kuiguana na koleto murembe asabate abuna mbali gochikogani bono chimbuli ekyo maigo taletwa aseri tukolia lero abantu mwa mojanire asinga kino uika muri egento kyo kubabwatania abira abirunguri abira abengoko abira abimburi kendi yose kera leta murembe asabantu balia babanga babajana kotasinya matu atagete intwe atu atageta murembe nekera murembe obeire alienka yeito yeri Mwanyagetinge era abeko gendere nyumba yitebengiya bono yabetereire onyora etereigora nerura chikomera na nere oyo taketi ndubwati mutyando nono tuganyite engoro yitereigoro etakonyera bagakarina nyi Abasabire enganenyo gekubakuna ndorigo jokobaria ninwe muraturigibona oigoni gobamenta buna eganga yabo tari nyama batagete kolendege ntubale kuligia echinjera chokoleto kuiguana ime yorogongo rogusi itu atebete nga chimbuli chiretu amanga tali keriero gyatugurite ekeriero yone chingeti ne keriero gotu atageta abantu bali baminto bacha doikaranse nonyekara abantu karo bagosanire obali kubeke ndagiranse tali mwanzo twalo cha operato boke bolibi bobo nyansi monwa gotu atageta abantu bali chamo tuanjani abantu baito egere bamenye no murembe Ogusia batebo bwato mwabo obwatu koboko chaka bono lende ndundu abarangire tukokumwato bwato koboko nkimota ari kuche kolende mbacheti bono moyiguru nabagaka bakwanire gambero omuya to gambero mube okoni gokwabero koboria kurwase kyombe kya Mwanyagetinge Elteje Council abwase bono batugutera rokogania kuri babete bakoboria barayikurasoro ngoro gusi kone kibunango leta bari chimbuli ya sensemeye iga muraiteya abagakota chimbuli ya sensemeye igentekere barabwo konyara gote abono asiekire mbalo chikoboria baraya bakota chimbuli binanchira moyo konyara go sansoro goetana ana sensemoyo barayikwa sokwarokana kone kigwa ase county ya Kisii anemono na sensemoye Nyamira ingana batebire bono batigeire nkoro bunenchereyemo
eno yokonyara kogaya no gutaigwa no kwabire goko nekiwa ko report ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Manga ime ya kaunti ya Nyamira irejera nenchi nkuru kwa Vincent Onyancha.